ngwi pyaw kabu gara ai chyeju hkam la lu ai, chyoi pra ai laban nhtoi rai nga u ga. Dai ni gaw hpung ni n dat da ai hte maren, nawku daw jau na matu ging nga ai nhtoi rai nga ai. Laban nhtoi ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai sagu hpung masha ni, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hku nna, langai ya kaw na 6 ya tup magam bungli hpe shajen shaja lu ai, chyoi pra ai laban nhtoi hta e, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu san tawn da laban mung rai nga ma li ai. Nang a manaw manang jinghku jingyu ni, makyin jinghku ni hte laban nawku jawng hta hkrum tsup rai nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai nhtoi mung rai nga ma li ai. Dai ni na ahkying aten gaw, manu dan dik ai nhtoi rai nga ai. Hkristan ni a asak hkrun lam hta n galaw n mai, n sa n mai re laban nhtoi mung rai nga ma li ai. Dai ni na laban nhtoi hta nawku jawng n sa ai wa gaw, n kam n sham ai wa hte du sat du mayang sha rai nga ai. Dai ni nawku jawng sa ni yawng hkra gaw, ningbaw ningla ni re, nawku hpung na rai yang mung, nawku hpung a ningbaw ningla ni, dinghku na rai yang mung, dinghku a ningbaw ningla ni, ama ni rai yang mung, ma hpawt ni na ningbaw ningla ni, nawku jawng sa ni yawng hkra gaw, Karai Kasang e shagrau na ni rai nga ai. Dai ni nawku jawng n sa ai wa gaw, wenyi hta si ai wa re ai. Nawku jawng n nga ai shara kaw nga taw rai tim pyi gaw, laban shani gaw, tang di tang dep ai daram bungli n galaw ai sha, Karai Kasang hpe aten jaw na, nawku daw jau ra ai aten mung rai nga ai. Chyum laika ting hta e laban nhtoi ngu ai 143 lang rawng ai. Chyoi pra ai laban hpe shachyoi shapra mu, shapoi shapra mu nga na tsun ai. Laban nhtoi gaw nang ngai yawng a matu manu dan dik ai nhtoi langai mi rai nga ai. Nang na sumtsaw hpe ga n shaga, 2 mi nga lu ni? 2 mi nga lu tim 2 ya nga lu a ni? Teng teng tsawra yang na yi 1000 hku mi pyi n shaga n nga lu, 2 mi laika n sa yang pyi grai pawt mayu n rai ni? Dai ni nang na madu wa hpe tsawra, na madu jan hpe tsawra, na madu wa laika n shaga nang bat mi lu nga ai, shata mi lu nga ai, n lu nga ai. Dai zawn sha dai ni nang Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai rai yang, Karai Kasang a kasha rai yang, sumsing mungdan de seng ai masha rai yang, nawku jawng n sa gaw n nga lu na re. Nawku jawng n nga tim pyi gaw, bat mi hta lani mi sha gaw, Karai Kasang hpe aten jaw na, nawku daw jau na rai nga ai. Chyum ga ngai langai hpe hti na nngai. Yehezekela laika daw kaba 20, daw kaji 20 hpe hti na nngai. Nye a laban nhtoi ni hpe shachyoi shapra mu, ngai gaw nanhte Karai Kasang Yehowa rai nga nngai. Nanhte chye lu hkra, dai laban nhtoi ni gaw ngai hte nanhte a lapran e kumla tai na rai nga ai, nga nna ngai tsun ni ai. Karai Kasang tsun ai, laban nhtoi gaw shachyoi shapra mu. Ngai gaw Yehowa Karai Kasang rai nga nngai, nanhte Karai Kasang re, laban nhtoi ni ngai hte nanhte a lapran e kumla tai na ra ai. Laban nhtoi ngu gaw, Karai Kasang a lapran hte anhte a lapran na kumla langai re. Karai Kasang hpe tsawra ai ni gaw nawku jawng sa ai sakse re. Dai ni Karai Kasang hpe n tsawra ai ni gaw, laban shani wam wam dam dam nga a byang hkawm ai gaw, kaman lila sha re. Shara kaba langai mi gaw, shaning mi htum wa shagu, ayan na myit sawn sumru yu ai. Ngai dai ning tup laban gara nhtoi nawku jawng n sa kau ai. Ngai gara laban hprai kau ai, ngu na shi sawn sumru yu shaloi, shi nawku jawng n sa ai laban n nga ai, hprai kau ai laban n nga ai. Nga ai rai yang mung, shi grai sa mat na hpu di di tawng ban ai. Dai ni nang ngai yawng a asak hkrun lam hta mung, gara laban n sa kau ai, ngai gara laban hprai hprai kau ai ngu hpe sawn sumru nna, shut ai lam nga jang, Karai Kasang hpe tawngban hpyi nem na grai ahkyak ai. Tawngban ai a myit hkungga hpe, myit gawng run ai myit hkungga hpe, Karai Kasang gaw ani sha nga nna shaman ya ai, sharing sharai ya ai. Dai ni ndai shara kaba wa gaw, machyi makaw hkrum nna yup ra ntsa na n lu rawt ai sha n rai yang gaw, nawku jawng du hkra nan sa ai. Dik shale nawku jawng n lu sa yup ra ntsa e gumkan kaleng machyi taw nga tim pyi gaw, laban shani yup ra kaw na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, akyu hpyi ai, Karai Kasang hpe shakawn ai. Dai ni na asak hkrun lam mung nawku daw jau ai, laban nawku jawng n nga na re. Rai timung, nawku daw jau laban jahpawng n nga ai, nawku jawng n nga ai kaw du nga tim pyi nang, laban shani yup ra kaw kaleng nga timung, bungli galaw ai shara kaw na hkring nna Karai Kasang hpe nawku daw jau u, na nawku daw jau ai hkungga hpe Karai Kasang gaw Abela a hkungga zawn nna, hkawm pyaw ai hkungga hku nna hkap la nna shaman ya na rai nga ai. Nawku jawng sa mai nga ninglen, nawku jawng n sa ai, sa nga ra re hpe chye ninglen, n sa ai rai yang, dingnye lu nga ai. Nawku jawng hpe nang sa u, nang sa hte maren Karai Kasang nang hpe shaman ya na rai nga ai. Hkang dingla langai mi gaw asak 80 ning jan sai, rai timung, nawku jawng galoi n hprai ai, n sa ai bat n nga ai. Ngai nawku jawng n sa yang, nye a dung ai hpung hkum ndai gaw kadai sa dung na, ngai sa nan sa ra ai. Ngai Karai Kasang hpe sa nawku daw jau ra ai. Dai shani shi nawku jawng sa ai shi a matu hpa kyu nan n nga ai, hpa nan n hkam sha ai, hpa majaw nga yang, asak nau kaba mat sai majaw, 90 maga kam mat sai majaw, ana n na sai. Dai shani mungga hkaw tsun ai shi a matu hpa n hkam sha ai, hpa akyu n nga ai, rai timung, shi sa dung ai. Masha ni kyu hpyi yang du hkan nga nang na, kyu hpyi nang ai, ta shawt jang hkan shawt na, mahkawn hkawn rawt tsap jang rawt tsap ai. Dai hku rai na shi Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Shi nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw, shi a kashu kasha ni yawng hkra kawng za ai. Ya Mandalay ga hkan, Yangon ga hkan e shi kasha ni, htumbut htingra yawng lu ai, yawng hkra hpung up hpung shara hkrai rai ma ai. Maigan de mung shi a kashu kasha ni yawng du ma masai. Yu, kashu kasha ni grai kawng za, hpa majaw nga yang, kawa nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, laban zuphpawng hpe n hprai ai sha, nawku jawng sa ai akyu re. Ya shi a kashu kasha ni yawng hkra hpung up byin mat ai. Hpa majaw, kanu kawa nan ma ni hpe kaji ai kaw na nan nawku jawng woi sa ai akyang lalet ma ni gaw, nawku jawng kaw myit kap ai, Karai Kasang hte grau na aten la chye wa, kashu kasha ni hten za de n du ai sha, shaman ai chyeju, gumring gumrat ai chyeju hkam la lu ai. Dai ni kaji ai hkying ten kaw na kashu kasha ni hpe nawku jawng n chye woi sa ai, laban shani kam ai hte boi shalam kaw dat ai kashu kasha ni, yu yu mu, galoi n kawng za, hten za, hkyi ya, labye lanai re masha ma byin ma wa, jai lang n mai mat wa, hpoi ai ajum tai mat wa, hkawng ai ajum tai mat wa, hpa akyu n rawng ai mungkan ntsa ai hkrung nga tim, si nga ai masha hte bung ai. Masha hpawng mung n shang, masha jahpan mung n shang, kanu kawa e shaga sha n lu, sharin sha n lu, adup mu n rai, abyen mu n rai, shaga mu n rai, shaga mu n rai, shi grai sharam yak ai kashu kasha ni byin mat wa ai. Rai timung, kaji ai prat kaw nna ma ni hpe kanu kawa nan nawku jawng galoi mu n hprai ai, woi sa ai ama ni gaw, kanu kawa akyang lalet kam mat ai majaw, anhte na nawku jawng chye sa wa, hpung shara hpung up ni byin mat wa yu, kanu kawa ni kaja ai, kanu kawa ni Karai Kasang hte shi ai nawku jawng woi sa ama ni, galaw ga hkrun lam hkawm sa mat wa tim, nawku jawng chye san ai, nawku jawng chye sagawn ai, nawku jawng chye sa ai, nawku jawng kaw wa chye manam ai, nawku jawng kaw wa chye yup ai, nawku jawng kaw shat wa chye shang sha ai, nawku jawng kaw hpung shara hpung up ni hte wa chye pawng ban ai, wa chye shaga ai, mungga wa chye jahta ai, dai ma ni kawng za ai. Dai gaw kanu kawa ni sharin ai nan re. Ndai hkang dingla wa na, na mi n mu mat sai rai tim, pyi naw gaw nawku jawng daw hkrawng de sa nna, Karai Kasang hpe sa shakawn ai. Shi kawa nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw, kashu kasha ni yawng Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, shi hpe hkungga ai. Shi a asak prat mahkra hta ngwipyaw ai kabu gara chyeju hkam la ai. Ya dai ni Mandalay kaw na hkang nawku jawng, manu mana hkring ai wa shi kasha hpung up re. Mandalay ting kaw na lu su dik ai hpung shara ni hta shi lawm ai. Manu mana hpa majaw kanu kawa hkrit hkungga ai re ai. Dai ni ramma ni, ala tam mayu yang, ala kaja ra yang, dinghku pyaw mayu yang, dinghku nyam mayu yang, nawku jawng pung man sa ai ala hpe lata u. Nawku jawng aye na n hprai Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai nawku jawng kaw lata la u. Dai ala hpe la yang, na a dinghku ngwipyaw na re. Lamu ga htum shut, sut su nga mu nga mai simsa ai chyeju hkam la na re. Dai ni lasha ni mung anum ra yang, nawku jawng kaw tam la u. Nawku jawng n hprai ai num, nawku jawng galoi mu sa ai num hpe lata la yang, dinghku a kanu, sut su ai a kanu, makam masham a kanu, kashu kasha ni a kanu, myu hte mungdan a kanu rai na re. Dai ni hpe nang tam la yang, chyeju hkam la na re. Oh, Bum mare kaw na Maran Dingla ngu ai asak 70 jan sai. Oh, shi galoi mung nawku jawng n hprai, nawku jawng ayan na sa ai, machyi makaw hkrum yup ra ntsa e, galeng taw yang, n ru rawt yang sha, shi nawku jawng n sa ai. Shaning nnan du shagu, nawku hpung kaw na shagrau ai, nawku jawng pung man sa ai ni hpe kumhpa jaw ai shaloi, hpungtau ni n lawm ai, hpung salang ni n lawm ai, kadai ta, dai na n na ai, dingla, Maran Dingla ngu wa, ayan na shaning shagu kumhpaw kumhpa shagrau hkrum ai re. Dai ni nang nawku jawng sa pung man sa Karai Kasang nang hpe sumsing kaw nna, na a kashu kasha ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai shaman chyeju jaw na re. Na a kashu kasha ni hpung up hpung shara, masha kaba i, hpyen du i, engineer i, gumsan magam i, wunji chuk i, Karai Kasang shagrau na re. Myintami myinda i, yawng hkra Karai Kasang shagrau na re. Ndai gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga nga nna, Karai Kasang hte anhte a laban hta sakse kumla tai ya nga ai laban nhtoi sa ai a chyeju, nawku daw jau ai a chyeju re. American mungdan a gumsan magam ni ba, laban shani nawku jawng sa ai. Anhte ni gaw gumsan magam mu n re, hpa mu n re, dai ram bungli kyin ni pyi nawku jawng sa yang, anhte gaw hpa na n mai sa rai, hpa rai na n mai sa rai, dai ni nang a yawng myit yu ga, nang nan nawku jawng du yang, na a amyu ni shaman chyeju hkam la na, nang nan mung chyeju hkam la na re. Moi anhte gun hku n tam, dum tam sha ni grai matsan ga ai, dai ni tam, dai ni sha pa n law ai, anhte nu lu byin chye bang ai, htam shi ai lu mu n chye bang ai, galoi mung ga law hkat ra ai, dum nta kaw nga jang, anu e, nawku jawng sa u yang, alu bang na n lu ai, n sa ai nga. Ya anhte nu gaw nawku jawng sa ai, alu n lu tim nawku jawng chye sa masai. Anhte nu ni Karai Kasang hpe kamsham hkrit hkungga nna, nawku jawng pungman sa mat wa shaloi, anhte nu sa marang ai, anhte wa hkan nang sa wa. Ya dai ni anhte wa nga jang, dinghku hpawng mu chye sa ai, lahpung hpawng mu chye sa, nawku jawng mu chye sa masai. Hpa majaw, anhte nu nawku jawng pungman sa ai, akyu hpyi ya ai marang e, gun dinghku kawa pyi galai shai mat ai, dai gaw sakse re ai. Ya dai ni anu ni alu ni grai chye bang wa ai, dai majaw dai ni anhte gun dinghku dum nta masha ni, grai masha ni zawn na billion na million na hte n rai timung, lu na sha na bu na hpun na hpawt ni na matu n myit tsang ra mat ai. Dai ning galaw hpe hte ning sha e, dai zawn chyeju hkam la ai. Moi lai sai ahkying aten hta, dai ni galaw da ai hpe mani sha kau i, mayam yam ai bungli zawn ai hkam sha timung, nang dai ni jang Karai Kasang hpe baw tawn da ai re yang na, lawt lu ai chyeju hkam la na re. Nawku jawng hpe n hprai ai sha lu hkra sa ga, nawku jawng sa ai a akyu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kumla re. Nawku jawng sa ai akyu gaw, na a shaman chyeju, na a kashu kasha ni, sali wunli yawng a matu arawng rai nga ai. Laban shani she amyu myu bungli galaw lam hpe anhte jahkring kau ga. Tarang hpa na dai ni nawku jawng n sa ni ngu yang, shara e anhte nta na gade nang jahtawng karawt na, jahtawng myit sit nawku jawng n sa shangun na lai nga, shara nanhte la ni gaw hpawk hpawk hkra rai madai, bai nga hkra shara ni hte gang bang hkra hkra rai. Laban shani she rai htawm hkrut, laban shani she rai hkrut hka shin, laban shani she wa shat rim shadu, laban shani she nta ting na amu bungli galaw ai lam hpe anhte n mai na re. Dai lam galaw gaw Karai Kasang a laban hpe shabyak kau ai, shayuk kau ai re ai. Dai zawn re yang, anhte a kashu kasha ni na shaman chyeju ning ra wa na re. Laban shani nawku jawng pungman sa ai a kashu kasha ni yawng hkra nawku jawng chye sa ma ai. Nawku jawng chye sa ai kashu kasha ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ma ni yawng hkra kawng sa ma ai, yawng hkra chyeju hpring ma ai. Dai ni na mungkan ga ntsa asak gade hkrung timung, na a kashu kasha ni nang hpe n hkungga yang, na a matu akyu n rawng ai. Na a kashu kasha ni nang tsun ai ga madat yang, na a matu hpa akyu n rawng ai. Tinang Karai Kasang hte aten la chye nna nawku jawng chye sa ai ma ni tinang zawn nawku jawng chye sa wa yang, kanu kawa ni tinang a kasha ni hpe ga shaga yang, kanu kawa ni ga madat yang, kanu kawa ni grai pyaw ai, asak pyi grai galu jat na zawn nga ai. Rai timung, kanu kawa ni a ga madat ai rai yang, kanu kawa ni grai yawn ai asak pyi kadun jat na zawn nga gaw, hpa na ta, nang nan ra taw sai re. Nang nan Karai Kasang hte aten la u, ma ni hpe nawku jawng woi sa u, nang nan sa dan u, nan nan nawku jawng sa u, nan nan nawku jawng sa u, nan nan ni wan wan sa mu, kanu gaw nawku jawng n sa, kawa gaw nawku jawng n sa, ma ni hpe chyu gawt taw yang, dai ma ni gaw nanhte n sa ai lalen kam mat nna, nang pyi nu pyi n sa me, wa hpe pyi n sa me, dan nga yang gaw, nan kanu yan kawa nan ma sharin shut sai ga re. Nang nan sa u, ramma prat kaw nna nan, nang nan sa u, nang hpe Karai Kasang shaman ya na re ai. Ga Shagawp laika hta hpa tsun tawn da ta? Karai Kasang a shaman ai gaw yawn hpa hte n kayau ai, Yehowa a shaman ai gaw nga mu nga mai shangun nga ai, nga tsun ai. Nye a laban nhtoi hpe shachyoi shapra mu. Nye a laban nhtoi hpe hkungga ai wa, Karai Kasang hpe tsawra ai re. Laban hpe shabyak ai wa, shayuk ai wa gaw, shi e ari pyi hkrum ai re. Dai majaw, laban shani gaw Karai Kasang a matu laksan nga na anhte ni nawku daw jau nga ga. Nawku jawng n nga ai shara gaw nga taw ai rai yang mung, nawku jawng n lu sa ai rai timung, Karai Kasang hpe laban shani, Chyum laika hti akyu hpyi na aten jaw ga. Karai Kasang hpe hkungga ai lam re ai. Laban shani bungli galaw kau ai rai yang, na a prat hta e simsa ai lam laban n nga ai, ayan na shani shinggu gumra hpe bungli galaw sha shangun ai wa hte bung nga ai. Anhte a hkumhkrang gaw ajak n re ai. Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi rawng ai, Karai Kasang hpe shakawn na matu wenyi rawng ai hkumhkrang re. Ajak pyi naw kaw naw shangun sha yang hten wa chye nga ai. Dai ni na asak hkrun lam hta mung, anhte a chyoi pra ai wenyi Karai Kasang hpe anhte jaw nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ra nga ai. Dai ni na ahkying aten hta anhte a wenyi gaw Karai Kasang hte ga shaga ra ai. Laban shani sha n rai, ten shagu Karai Kasang hte ga shaga ra ai. Rai timung, laban shani gaw hpung ni n dat da ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau nna nga ai hte maren, anhte nawku daw jau ra ai. Karai Kasang hkrung ai mungga hte maren asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe nai la mi n-gun jaw ai hku rai sai. Mungga hpe grau nna chye na hkawn hkrang mayu ai rai yang, shara kaw mai matut mahkai wa ai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba ai chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka ba nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 114 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA114 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA114 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga laishe galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.